Hnub no na, hnub no rov qab tuaj mus tua ntses na. Lub caij no dej me ces rov qab tuaj tua ntses na, tua ntses noj na. Pab pem no mus pem qhov tau wb hais pob. No koj hla lawm, lub pas no koj ntxim tob tso yog lawm. Hla pem mus, hla pem mus. Teb chaws mus nyaj na, teb chaws mus nyaj mus mog. Hnub no tuaj tua ntses ib hnub seb puas laib ntses noj li cas rau qhov tias lub caij ntuj nag nyuam qhuav tu kiag lawm xwb ces, caij ntuj qhuav nyuam qhuav tawm tuaj no xwb na ces maj tas tas na. Tua seb puas laib noj li cas na. Nyuam dej me aiv no xwb, tiam sis muaj ntses kawg nkaus na. Npaj siab tuaj tuaj koob thaij poob koob thaij tag tas pem tej kev thiab. Ha, ntsis kuv lub poob hav dej ne ces. Tus dej, dej mus nyaj na, dej mus nyaj lub no xwb, tiam sis ntses coob kawg nkaus li na. Tsis muaj ntses dab tsi, muaj ntses pas nais thiab ntses pas caj toj siab xwb na. Npaj siab saib ntsis seb tua puas laib li cas na, cia siab tias yeej tsum laib xwb li na. Nyuam qhuav tu nag xwb ces kev fab kawg nkaus li thiab. Fab tauj tej nag paug kho siab zim xwb na. Ua, tsis tso nyuj tso twm li cas fab ua li lawm. Yog koob thaij tawg tas los maj thau dab tsi thiab. Thau mas mam nre mas thau, maj cuag ntawd thiab ces tsis laib mus thaij hluas nkauj thiab lauj. Mus qhov no rau puag nram cov roob thuv no mas tua nram na. Twb tsis paub kev mus dab tsi tim ntej ne. Sab tim no, lawv cov neeg paub kev no qab ne. Tsis paub kev peb mus tuaj mus ua rau li. Ib ntsis tseem poob zoo na. Qhov twg? Poob zoo los poob phem. Cov no paj tauj paj hmab paj ntoos paj tom tawg, siab khi kho siab zim cuag tuaj ntxiag no xwb na. Siab tiag tiag na. Hnub no yog lub loom tiaj liaj, tiam sis lawv yog tuaj ua khaj ces lawv tsis ua liaj lawm na. Cia li ua hav paj tauj zoo no xwb na. Tau nrag paug. Tsis plam no. Cia siab tiag tiag, mus kev ces ceev tas sim neej. Npaum no mas thiaj yog tias tuaj noj ntses na. Tus nyuam dej no tsis tshua loj pes tsawg, hnub no xwb tab sis ntses coob kawg nkaus na. Tua ces yeej khaws tiag tiag li na. Cub no plaws na Tsuag. Tsuag mas zoov koj na. Tsuag mas zoov. Tim Vaj Nij tom koj pob tw na. Vaj Nij. Zoov no koj na, no zoov. Ua nrog os. Tau kuj tias nyias khwv nyias yuav nyias thiaj ceev na. Zoov no pem koj na. Ib tug dawb dawb pem, neb ntsia pem nej txhob ntsia neb xub ntiag mas. Neb ntsia puag pem neb twb pom ntses ho. Neb ntsia neb xub ntiag neb tsis pom. Ntsia pem neb mam muab thiaj laib. Tus no txawj ntse tuaj na. Neb ntsia neb xub ntiag neb tsis pom ntses os, neb ntsia puag pem xwb os. Kab hais tias yeej yuav tau noj thiab ntag. Tau noj sis ntses tsawg, txawj ntse na. Dej loj. Neb ntsia neb xub ntiag no hauv neb ob ceg neb tsis pom ntses os, neb ntsia puag pem ntses ntab no neb mam li khaws xyeem. Pem toj no tseem tau los txhob koj. Mas rau mas rau tog tas lawm. Dej no tsis tog yog. Yog koj mas ib tug sab tid. Puas pom? Nej tus pem ne. Yuav mus loj na, nag mub twb tsis tau loj ho. Pem koj ib tug pem koj. Tus loj loj tawm pem koj na. Pam nai tsis tau tawm pam nai na. Ib tug pem koj, ib tug loj pem koj. Tus loj pem koj los sab tim koj lawm. Ib tug pem thiab, ib tug pem thiab. Ib tug los pem thiab. Yog tias dej nro na yog. Dej nro tsis muaj txiaj ntseg. Muaj txiaj ntseg koj cug kiag cug kiag xwb ces tau noj. Muaj txiaj ntseg ces xuas tes yuav txiaj ntseg xwb ces. Yog twb toob twb peb twb paub li koj kawg sis mas cas tus twg tsis nqa. Ib tug cov neeg tua ntses pem neb no ob tug loj tab sis luaj khov khiab pem neb los ne. Ne pem ne los pem ne. Tshuav cov koj thiaj cov loj thiab cov qab ho. Cov koj ces tsau tom hniav pua ces zaum no zawg. Tsis xeem txhob phais quav thiab, noj quav nrog thiab thiaj txaus. Koob nqa ho no ne. Npaj npaj kom txhib me cov nab loj na. Yog kuv na kuv nqa os. Rau kiag, yuav tog tog ntawm no. Tam sim no los txog ntua ib lub pas zoo ntawm no ntag. Lub pas no ib lub pas tsab no peb tuaj tua tuag coob kawg nkaus na. Cia siab tias noj tej zaum yeej pom xwb ntag na. Nej txhob kuv kua dej thiab mas, ua yog nej nyiam. Kab tias tej zaum yuav muaj tus puav thiab. Qhov no nyob rau qhov no, qhov no ib qhov chaw no ntiav zoo muaj ntses tshaj plaws na. Tsis yooj yim ua cas xuas lub koj thiab tsam no na. Tsam no ces pib na, hle khaub ncaws na, neb pom puas tas os? Pom puas tas ris tsho ntub dej tas os. Nyias ntxhov nyias, nyias yeej tsis laib tus li os. Tam sim no na, peb yuav hle ris tsho liab qab na. Peb yuav ris tsho liab qab ploog. Tsis hnav ris, o yau, txiv neej tub ua zoo mas. Ua cas koj yuav mus xwb, thaum koj thau koob taig poob pem kev txog koj thau xov tooj taig txawm poob dej. Los ntses kawg nkaus na, tus yuav ua li cas los muaj tas na. No ib hnub peb cov phooj ywg sawv daws los los los, los tiag ho, los tiag ho. Muaj xwb xwb muaj xwb. Nws tsis tau los na ne li. Tom ib tug loj loj. Au tib si lug lug na. Cov koj yog txhom tau yog noj mas npaum lus ha. Ua yus, ua yus, ua yus. Nej xav tias nyias txhom nyias ua nyias xwb, nej ib tug ib tug ntxiv. Kuv mam nyob no qhia nej xwb os. Los xwb ntag, los xwb ntag. Lub caij no ntses tsis tau sau heev thiab ces yog ceev npaum, ua tsooj ntsaig thiab ceev npaum thiab lauj. Ib tug no vam ni hauv puas hauv caug lub ntais nrad lauj. Ib tug no vam ni, no ntawd ntag. Tom no, tom no, hauv koj ntawd ntab ntua. No ib tug. Ceev npaum ua tsooj ntsaig, ua tsooj ntsaig thiab ceev npaum. Yog lawv txag ntses mas nkawd, lawv txag ntses mas tus loj tus me txhom lawv lug lug mas lawv ntau thiab mas. Nws ib tug ncoj qaum dub nciab los hauv koj lawm puas yog ntses? Khaub xwb as, khaub xwb mas dhau ntag. Los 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 los. Nws cov ntses no nws maj mam na. Nws los qab thu xwb no nej tau raus tau muab hauv thiab lawm mas. Ua, ib tug no los ib puag ne. Txhom lawm, txhom tsev ces, txhom tsev tus koj ces. Ua plaub kom ti nram xam twb ua lawm. Ne, ib tug ko taw, ib tug ko taw. Sab tom koj, sab tom koj. Sib huas npaum nkaus li huas ntses. Ib tug los tim koj ib tug, dawb sab tim koj. Nplej tab tom too nraj qab hnab zim zim no na. Lub liaj no zoo kawg nkaus li. Nyob rau teb chaws Moos Nyaj teb chaws toj siab no los lawv yeej ua liaj zoo kawg nkaus no na. Ntawm no yog los cog nplej txaij, nplej txaij cov no nplej txaij nplej teb xwb tab sis lawv coj los cog rau hauv liaj kuj zoo kawg nkaus no thiab na. Muaj hnab kawg nkaus li na. Lub liaj no pub tom no los cov hnab nplej no tab tom too nraj zim zim xwb ntag. Zoo kawg nkaus li na. Nplej txaij lawv coj los cog rau nplej liaj no los zoo kawg nkaus na. Yav tag los tej laus muab cog rau nplej, cog rau hauv teb xwb tab sis tam sim no lawv muab cog rau hauv liaj no zoo kawg nkaus no thiab na. Nab sib txig zos qhov no pub pem no na. Muab xav los kho siab kawg nkaus ib xyoos dhau lawm zuj zus. Xyoo laus tag xyoo tshiab rov qab tuaj txog, nplej siav ziab pag tsawm li no, muab xav los kho siab kawg nkaus na cov phooj ywg sawv daws na. Tib teg xwb no, tib teg npaum no na. Ib hnab yas tuaj tes nkaus na. Kuv xav ntawm peb lus thiab plaub lus na. Loj tas zog lawm. Ib hnab yas na, ib hnab yas ntshe muaj ob lus peb lus na, thiab plaub lus ntawd na. Tam sim no no cov ntses no, cov ntses puas tas, cov puas tas uas peb mus tua los txog ces coj los ua kuaib noj thiab coj los ua kees tib si na. Cov kaub kees no kaub tom no. Qhov ntawm no yog cov kuaib pas na. Pas teb nej sis ntses tuag ces kuaib xwb. Pas, cov no ces pas teb na, pas noj na. Ntxim qab kawg nkaus na. Ntses nyoos xwb no na. Ntxim qab sis ib tug ob tug xwb tau lawm. Ces cov tom no ces cov kees, cov kees xyoob qaub na, kuv nyob tom no deb tsis tshua pom qhav tab sis tej zaum nyaj yog. Npau kiag xwb ces siav, tseem ceeb cov ntsuag puas siav xwb, cov ntses siav na. Yog cov ntsuag siav tau mas, ntses xwb ces tej npau no plaws ces siav kiag os. Thaum dej tsis tau npau ces ntses twb siav ntej. Ntxim qab kawg nkaus na, lom zem kawg nkaus na. Yuav tsum kom pom yus thiab thiaj li tawm thiaj muaj. Thoob no na. Coj mus li xav ntses xwb ces pub piav lwam thiab. No ces ntses los ntau lawm hos. No tej hmoov tsis no cov ntau ntau thiab hmoov tsis thiaj. Hmoov txhuv. Txhuv lawm ces hmoov nplej, hmoov nplej no tsis laib, txhob xab phaub na. Tes mas npog koob cuag no thiab. Ub, qab tas zog na. Tas, tej maum diav xwb, tej maum diav huab pauv xwb na ua saib. Muab cawv los haus thiab me. Cawv ne, cawv pais cawv ntxiv. Yog nej tsis pom lawm, phos ntxhais tus no thiab. Nyiam haus cawv no tuaj thiaj noj qab. Thaum luag muaj nej mus qaug qaug nram luag thiab ces ua luag tuaj thiab. Tau twb yaum yawg tab sis mas kuv tsis laib yog tus npawg na. Ntag, tab sis mas luag tuaj noj thiab thiaj li. Ntawd mas lawv muaj lawv pub noj thiab. Tau tsib, zem kawg nkaus na. Nej tsis ua ib qho siav siav los tus me tom no na. Qab kawg nkaus na, peb teb chaws no ces yeej noj haus no txhua txhua hnub li ntag.